Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no hais los ntawm niam tsev zoo xeem Yaj, nws muaj lub npe hais tias mus ua luam es tsis xyuam xim es raug Suav ntaus. Xyoo 1967 peb mus txog Suav teb ces peb mus yuav tau ntaub. Peb mus plaub leeg yuav tau ntaub ces muaj ib ob tug Hmoob Xeb Nyab Npus Lis, ces nws hu ua Vwm, ib tug Vwm ib tug hu Nyeej. Nkawd tuaj txog ces pom nkawd yuav tau ob paus ntaub nqa los txog tom uas tsev so thiab. Ces ib chim tsaus ntuj xwb ces tus Vwm ntawd los hais tias, Niam tij, es kuv los sab laj rau koj, wb yuav tau ob paus ntaub tiam sis mas tom ntej no kuv tau muab 1000 los cam Suav, kom Suav mus yuav uas cov ntaub dub es nthu tiab Hmoob Ntsuab ntawd li uas 2000 rau kuv no, tiam sis mas tuaj txog ces cov ntaub ho tsis raug siab tsis zoo nkauj. Ces kuv tsuas yuav txaus li kuv 1000 nyiaj yeej ntawd xwb ces tau ob paus tawm no kuv cia li nqa los lawm xwb. Tiam sis mas tam sim no tuaj ib tug Hmoob Suav tuaj hais rau kuv hais tias, Tij laug, kuv tuaj hais rau koj na, kuv tuaj noj mov tom uas nim no lub laj a has tod ces cov Suav tham lus Suav ces kuv hnov lawv sib hais na, lawv hais tias Thauj Vwm thiab Thoj Nyeej, Laus Vwm los Nyeej Hmoob Nplog, nws tuaj cam peb cov ntaub nws tsis yuav puas chawj, cia peb saib nws yuav ntaub kom txaus tag, txog hnub uas nws yuav mus nws nce tsheb tag ces peb mus ywv nws cov ntaub. Yog hais tias tau ces tau, yog nws tsis nyom ces peb muab nws ntaus kiag xwb no na. Ces nws ua rau peb poob luam, peb cov ntaub khaum tag lawm 2000 tawm no ces peb cov ntaub daig tag ces peb muab nws ua hauj lwm. Ces tam sim no ces tus Hmoob Suav los hais rau kuv li ntawd ces kom kuv ceeb faj no ces kuv sab laj rau koj seb koj puas muaj lub tswv yim yuav pab kuv li cas niam tij no. Ces kuv hais tias kuv kuj tsis pom qab hais thiab ces kuv hais no rau koj na, ib ntsis peb pw ces peb yuav tsis kaw qhov rooj tso, koj muab koj cov ntaub i sau npe, koj muab maim kom pauv npe na, ces koj kwv los rau hauv peb hoob ces muab tum phim peb cov thiab tso, neb qev kauv txhais na, neb khiav na. Suav phem li ib ntsis Suav ywv thiab Suav txeeb ces zaum no koj yuav hais tsis tau. Ces ob tug tias ua li no ces nim no peb pw lawm ces peb tsis kaw qhov rooj ces ob tug muab ob tug cov ntaub coj los tum tsuag tsuag rau peb cov. Ces ob tug mus khooj kiag xwb, qaib qua ib tseg xwb ces ob tug cia li los lawm. Ob tug los ntawm Xam Yoob los mus ko taw los mus rau Npom Has yuav los lawm nram Nplog teb. Ces nim no kaj ntug txoog xwb ces tus ob niag Suav nws caij tsheb cav tuaj xyuas kiag tom uas nim no Vwm thiab Nyeej nkawd hoob tsis pom nkawd lawm, tseev nqha nrig ces nws los hais rau peb hais tias ob tug no dua twg lawm no ces peb tias peb tsis paub na. Tias nej tsis paub nej twb pw ua ke no ne, ces peb tsis paub. Lawv mus dab tsi peb tsis paub, nws mus tsev lawm, nws mus kuv nej yuav paub os. Ces nws mus noog kiag niag huam nab vaj phav uas pw ntawd los lawv tias peb tsis paub no, nag hmo tseem nyob no tiam sis kab ces los nws kuj tsis mauj rau peb, ho cia li tsis pom thiab nyiaj nqe hoob los nws kuj tsis them rau peb thiab no. Ces niag tswv los hais li ntawd thiab lauj, ces nws tias nej tooj paub xwb xwb li. Peb tias peb tsis paub na, vim hais tias peb tsis yog neeg ib teb ib chaw, peb yog neeg U Dom Xais. Ob tug ntawd ces yog neeg Xeb Nyab Npu Lis na. Ces niag Suav ntawd mus txhij kiag neeg ces ob lub tsheb cav thiab nim no ib lub xoj, ib tug lub xoj ib tug pes plaub tug lawv caum. Pom kev txoog xwb ces lawv caum ho, lawv caum mus lauj, lawv caum mus ces peb xav tias zaum no ces ntshe lawv muab ob niag ntawd ntaus tom kev lauj, peb peev xwm txhawj txhawj cuag dab tsi na ces peb thiaj li mus hais kiag uas yawm txiv Hmoob Suav ne, ces peb hais hev kam ntawd rau yawm txiv Hmoob Suav, peb tias nim no muaj teeb meem lawm ces ob tug khiav lawm lauj, ob tug khiav lawm es no uas koj mus pab peb hais tas luaj Suav tod, nais tas luaj es coj ib lub tsheb tuaj tos peb, Vim tias nais tas npluag Suav no mas khwm peb na, khwm peb rau tias peb mus mus los los ces nws tus poj niam thiab peb khwm na. Ua cas ho khwm tus Suav na, tus tas npluag Suav na tus poj niam ces yog tus yawm txiv Hmoob ntawd los yog ib thoo thim, ces peb ho khwm tus yawm txiv Hmoob ntawd thiab. Ces tus yawm txiv Hmoob thiab tus pog tas npluag Suav no ces lawv ua ib pab ib co mus ces peb ho khwm tus txiv, ces yawm txiv Hmoob ntawd kuj khwm tus nais tas npluag ntawd thiab, ces thiaj li mus caum tau tus nais tas npluag ntawd tuaj tias muaj teeb meem lawm. Ces mam li tus nais tas npluag ntawd xaj kiag tau lub tsheb ntev ntev, cov niag tsheb uas thauj khoom es ntev ntev es tom qab es kaw ob daig muaj qhov rooj muab npog kaw na. Ces lub tsheb ntawd thiaj tuaj txog ntua, ces lub tsheb tuaj cug kiag qhov quav rau ntawm uas nim no peb lub hoob pw es peb cov ntaub ntawd lauj, tuaj cug kiag qhov quav rau ntawd ces no ib pliag ntshis xwb ces lub tsheb tseem nyob ntawd, peb tsis tau nqa ntaub rau nraud ces lub tsheb mus caum tsis tau ob tug ces lub tsheb rov hlo puag tom ciam teb los txog ntua ntawm peb cov ntaub ces nws los hais no na, nws hais no, nws hais tias, cov ntaub ntawm koj na, peb tsis pub nce tsheb na, peb yuav los kav tuas cov ntaub no, kuaj kas cov ntaub no, yog tias hais plaub tas hais lus tas na thiaj pub nce tsheb. Ces hais rau nais tsheb tias nej txhob thauj na, peb tsis pub muab rau saum tsheb. Ces yuav cia hais lus tas tso, kuaj kas cov ntaub no tag tso thiaj pub mus na. Ces nim no nws los hais tias cov ntaub no mas 95 feem pua mas tooj nyob ntawm tus pog ntawd xwb xwb li, tooj yog tus pog ntawd zais nrog xwb, hais rau kuv na. Ces zaum no lauj, Suav los hais rau kuv hais tias, koj muab npas xis los na, nej plaub leeg lawm, nej yuav tswv twg tswv twg cov ntaub hauv no kuv paub tas lawm, tswv twg tsawg pua, tswv twg tsawg pua, tswv twg tsawg pua. Ces koj yuav tsum muab koj cov npas xis los, ces koj yuav tus lais ngas koj cov ntaub no rau peb, ces peb yuav kuaj nej cov ntaub seb muaj tsawg pua hauv. Ces kuv hais tias, koj yuav hais ua cas nag hmo ob tug nyob koj tsis tuaj hais ob tug? Teeb meem no yog nej leej na, ua cas hnub no koj ho tuaj hais no rau peb? Peb tsis muaj sij hawm nrog koj hais lawm na. Peb cov ntaub no vim tias peb yuav ntau tswv, yuav ntau tswv, yuav qhov ob peb puas, yuav qhov ob peb puas, yuav qhov ob peb puas ne. Ces peb ntau leej na, ces peb tsheb tuaj txog lawm peb twb yuav mus, peb tsis nrog koj hais tej teeb meem no, peb tsis nrog koj hais. Koj yuav hais ua cas koj tsis hais nag hmo, hais ob tug? Yog koj yuav hais cov no ces koj mus lawm nraum Nplog teb koj mus caum nraud xwb. Ob tug thiab peb tsis koom teb koom chaw nyob, peb yog neeg Ub Doos Xais, ob tug ntawd no neeg Xib Nyab Npu Lis, es peb tsis hav phiv xauj koj cov ntaub no na. Kuv teb li rau Suav ces Suav, ces zaum no nais tas npluaj ho nyas nrawg nruam nram kev los lauj. Lub tsheb mas cuab ntawd tab mas nais tas npluaj ho mus yos ces nws nyas nrawg nruam los ces nws los pom peb sib ceg nthawv nthav ntawd ces Suav nkaug peb nthawv nthav ntawd plaub tug Suav no nrhai nroos ntawd lauj, ces yuav kav tuam peb cov ntaub ces kuv thiaj li txaus yim kiag rau nais tas npluaj Suav ces nais tas npluaj Suav thiaj li pom peb sib ceg muaj teeb meem thiaj nws thiaj li nce hlo lub tsheb tuaj saud ces nws qha xaj kiag tias kom muab los. Nws cev tes tias kom tsij muab nce los no xwb ces zaum no ces plaub tug Suav ntawd pom tias nais tas npluaj loj ces nws tsis kav ua rau peb na. Ces peb thiaj li pov kiag tau 50 phav, 50 txhiab nyiaj yeej pov rau ob txiv tub khuaj ntawd, lub npaj phav ntawd yog khuaj. Ces ob txiv tub no rau siab khoom peb cov ntaub cov tag kiag puv nkaus lub tsheb cauv ces nais tas npluaj thiab nais tsheb nkawd ob leeg tuaj saud luag pab peb na. Ces muab peb cov ntaub tag rau saud ces nais tas npluaj qha xaj tias kom peb nce no, peb plaub tug poj niam peb nce kiag rau saum tsheb, nais tas npluaj muab tom qab kaw nkaus foob nkaus rau lawm cuag li cov niag neeg raug txim na. Ces nas pluas luaj mus zaum kiag nrog tus nais tsav tsheb ces tsheb nrov rig lawm lauj. Leej cas tsheb nrov rig mus lawm ces thab mab das ne mus txog das phaj xim Suav na, phaj xim toom kuaj kas qha khaub qha oj, neeg tawm los li cas, tas npluaj los yuav toom, peb yuav toom xeem npaws os, tiam sis npaj no ces phaj xim pom hais tias nais tas npluaj los zaum hauv, ces phaj xim tsis kav hais li cas, cov tas npluaj los pom tias niam no nais tas npluaj kuj zaum hauv taub hau, ces lawv cia tsa pas kiag. Phaj xim los peb tsis tau kuaj, npaw los peb yeej tsis tau nqis xeem li, pham lawm. Ces peb los txog rau nraum Nplog teb no, nraum uas phaj xim Nplog, peb muab peb cov khoom nqis tsuag tsuag tag nrho. Peb kuj cais nyiaj me ntsis me ntsis rau nais tas luaj lawv, Suav lawv coj mus noj haus thiab rau roj rov qab. Ces ib pliag ntshis xwb ces plaub tug Suav ntawd nrov rig tuaj txog ntua thiab lauj. Lawv lub hom phiaj lawv khwv tias zaum no cov ntaub ntawd los txog phaj xim Nplog lawm ces nim no ob tug neeg Xab Nyab Npus Lis tooj tawm los hab cov ntaub ntawd, ces nws yuav tuaj muab nws ua hauj lwm ntawd no. Tiam sis peb kuj tsis ruam li nws xav, leej cas los txog ntua nqis ntaub tag peb twb tso ob tug na, peb ob tug neeg tshuav wb ob tug zov ces ob tug ces caij tus tus ces kom qhov tswj khiav tiag na. Tseg poj cauj mees khoj wb thiab, wb nyob ces tseg uas nim no ob tug dhia los mus caum kom qhov tswj khiav tiag txhob tuaj no ces ob tug maum kiag tus tus los mus dua nab tws, mus caum puag nram nab tws no. Ces peb muab peb cov ntaub Suav tuaj zov zov, plaub tug Suav ntawd tuaj zov rawv, tsis tawm los tsis muaj neeg tawm los li. Ces peb muab peb cov ntaub xias phaj xim tag, phaj xim tuaj kuaj kas xias phaj xim tas, peb maum tau tsheb ib lub tsheb laj cias loj loj thiab. Tam sim ntawd ces peb ntiav kas mab kos muab peb cov ntaub ntawd nce rau tsuag tsheb tag nrho thiab, nws zov coj txog qhaj ntawd lawm. Ces zaum no nws tos tos tsis muaj neeg tsis muaj xab phab dab tsi kawj khwj ces nws thiaj li ua ib siab los hais rau kuv hais tias, Me Xiaus, koj txhob xiam cai na. Lwm zaus yog nej xav yuav ntaub los ho tuaj xaab rau peb, peb mus peb ho yuav puag pem ub, peb ho yuav los peb ho ua dua lus ua ke. Xav yuav ntaub dawb ntaub dub los ho hais peb. No ces kuv hais tias, Tsis ua cas mas, kuv mus lawm na, kuv muag cov no tas, yog kuv yuav yuav ntaub dawb ntaub dub los kuv mam li tuaj ua lus qhaj nrog koj, kuv mam yuav na. Peb yeej tsis xiam cai dab tsi, tiam sis yus yog ib tug neeg txhaum na. Ib tug neeg txhaum lawm thaum Suav tuaj zov rawv ntawd ces yus yeej tsis kav ntsia lawv ne, tiam sis koj yuav tsum ua hauj lwm na, koj tsis txhob zaum tsis txhob ntsia lawv. Koj txhais tes mas yuav tsum rub ntawv coj los ua txuj sau ntawv, sau ntawv lauj lais lej lauj ua ub ua no, tsis pub lawv ntsia yus lub ntsej muag, tsis pub kom yus ob lub qhov muag ob lub xeem tas ob lub ntsiab muag mus sib ntsib na. Yog tias thaum koj tau kev txhaum lawm, yog koj ntsia lawv ces koj ob lub qhov muag lawv xeem tas thiab yus xeem tas lawv mus sib ntsib ces lawv paub kiag hais tias tus no yog neeg txhaum. Yog li ntawd kuv yeej tsis ntsia Suav li. Suav tuaj zov rawv kuv los kuv yeej los tuav rawv ib phau ntawv, kuv yeej tuav rawv mem tuav rawv cav khiv lais, kuv yeej tsis ntsia Suav, yeej nyo hau nyem ua kuv cov hauj lwm xwb. Kuv yeej tsis pub Suav pom kuv lub ntsiab muag kuv lub ntsej muag li na. Caj ntawd ces Suav khoj peb tag Suav rov qab lawm. Ces Thoj Vwm thiab Thoj Nyeej ob tug mam li dhia los txog ntua. Peb tias koj puas pom ob tug neeg los hais neb tias peb pom kawg, ob tug los hais wb ob tug nyob nab tws. Tiam sis wb twb los nyob nrad nyas ntsia na, ntsia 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 nej muab khoom nce tsheb ces pom ob tug Suav, cov Suav no caij tsheb lawm wb thiaj dhia los hais nej na. Ces lawv dhia los hais peb tag ces nws hais tias, ob tug hais tias wb las ngas wb phab tag kis no na niam tij, qaib qua lawm xwb ces wb yeej los tom Xam Yoob wb los ko taw na, los tiag tiag li wb los ces kaj ntug txoog rau ntawm npom hav na sab tid. Ua cas noog sawv zom zaws ho quaj zom zaws ho, nim no lom sab quaj zom zaws sab laug tuaj ces kuv yeej paub tias luag tej laus tias lom sab quaj sab laug ces tooj muaj teeb meem xwb lauj. Ces wb rau rau siab los txog ntua pem daj npom hav ces nim no Suav kuj ua fawm zom zaws ntawm tej ntu kev ces Nyeej hais kuv tias, Tij laug, tshaib plab li wb noj ib kaug fawm tso npog. Kuv hais tias tsis noj kov tsij mus lauj. Ces wb los txog ntua pem no xwb Suav twb Cov uas nyob pem Pooj Nyas no ces twb zaum pem ces wb los xeem kiag wb daim ntawv tawm ces wb twb tawm kiag los lawm thiab na. Ces pho di los txog ntua nram niam no daj no es cov laj a has nram no na, wb nkag kiag hauv tsev fawm ces ntxhov siab ces wb yeej paub tias txhob noj fawm no ces wb hais kiag tus poj nplog hais tias wb muaj teeb meem suav caum wb ces tam sim no na, hauv nej lub txaj no ces saib puas caiv, yog tsis caiv thov wb tsiv nraim no ces poj nplog tias mus nraim kuj nraim hauv me ntsis saib zoo cas no ces wb nyuam qhuav nkag plaws hauv txaj xwb. Ces ua cas tsheb nrov rig ob lub tuaj ces plaub tug suav, ces tus noog tus poj nplog hais tias puas pom Lauj Vwm thiab ib tug qis qig taub no na, ob tug no na. Ces peb twb hais poj nplog tas ces poj nplog tias tsis pom, poj nplog dag tias puag nrad lawm, yog teg tias dua nrad lawm ces nce hlo tsheb ces suav caum ceev ceev lawm lauj. Plaub leeg no ces yog rag tsheb mus caum wb ces wb tawm plaws ntawd ces nrov rig puag tim hav thaib na. Wb nrov rig tim hav thaib ces wb nyob nyob tim hav thaib ces ntev loo lawm ces pom ob lub tsheb ntawd rov loo los txog ntua ntawd rov los kuaj ras ib lwm hauv poj nplog tsev. Tawm plaws ces nce hlo tsheb ces lawm li os. Rov qab lawm na. Rov qab lawm ces zaum uas ho rov tuaj nej thauj ntaub los ces yog tuaj rov qab tuaj caum nej os peb lwm lawm no. Ces pes ua kub tshaj plaws na, no yog peb tsis xyuam xim ces peb yeej mag suav ntaus thiab lawv ywg peb cov taub tag nrho. Ces cov teeb meem no ces caj ntawd ces peb thiaj li los, peb los ces los txog rau U Doo Xais. Los pw ib hmo ntawm U Doo Xais ces peb ho los mus rau Xab Nyab Npu Lis, peb los mus rau uas Pav Npees los mus xiam phaj xim tag ces peb thiaj muab peb cov ntaub nce nkoj, nce nkoj loj nrad ces peb thiaj mus txog Pav Khoj. Ces peb muab peb cov ntaub coj mus muag rau Hmoob Thaib tag ces npam nej ob tug kuj ua tsaug rau peb cov uas pab pab ob tug los mas. Ces txij npaj luam no ces ob tug yeej tsis kav tuaj mus rau nraum Suav ib sim neej txog hnub no. Ces ob tug lag luam tu nrho ntawd na. Ces kuv hais li no xwb, tej teeb meem no yog sawv daws ua kev kawm xwb. Yog leej twg tsis xyuam xim, tsis txhob lam tau lam mus cam Suav tej khoom, nws tsis hais khoom dab tsi txhob muab nyiaj cam rau. Yog koj cam rau tseem zoo nkauj phem koj yuav tau pab lawv yuav kom tas. Yog koj tsis yuav lawv poob peev rau ntawd ces lawv tooj ntaus koj thiab ywg khoom. Yog li ntawd ces zaj xwm txheej no ces hais luv luv los li no xwb, es kom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ua npuab hias cia, yog hais tias ua lag ua luam na, ua kom ncaj kom ncees me ntsis. Tej no ces twb yog kev pab ntawm peb zoo tshaj plaws na. Tag li no xwb kom sawv daws tau hnov lawm, kom ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam ntsib dua lwm zaj nawb.